Akhirnya setelah 3 tahapan perlakuan khusus, ayam jago kita mulai memiliki keadaan yang lebih baik dari sebelumnya. Coba kita lihat, hari ini dia sudah mulai makan sendiri. Kemarin sore masih disuapin dan ini sudah mulai mau mematuk-matuk. Sambil melihat ayam jago kita makan, kita ceritakan sedikit penanganan CRD yang kemarin kita lakukan. Jadi yang pertama, tahap pertama itu kita menggunakan penanganan dengan obat CRD yang berbentuk bubuk. Apa itu pokoknya, mereknya tidak perlu disebutkan, tapi berbentuk bubuk. Jadi penanganannya seperti yang sudah dijelaskan kemarin. Kita beri air hangat dengan garam terlebih dahulu, kemudian kita keluarkan dahak yang ada di tenggorokan ayam supaya dia tidak ngorok. Perlakuan itu saya lakukan selama kurang lebih 5 hari, tetapi tidak ada efek yang signifikan. Ayam tetap dalam kondisi yang lemah, kemudian gejala CRD juga tetap tidak berkurang. Setelah kurang lebih 5 hari tidak ada perubahan, jadi kemudian saya putuskan untuk mencoba obat lain. Saya lakukan dengan penanganan yang sama, perlakuan yang sama, dengan mengganti obat CRD yang berbentuk kapsul. Obat CRD yang berbentuk kapsul ini saya berikan kurang lebih sama 5 hari. Setelah 5 hari saya berikan obat yang berbentuk kapsul tersebut, nyatanya juga sama saja, ayam masih dalam kondisi yang cukup lemah. Dia tidak mau makan, tidak bisa bergerak juga sangat sedikit sekali. Kemudian ngoroknya juga masih sangat keras. 5 hari berturut-turut saya kasih obat yang berbentuk kapsul tersebut, pil. Hasilnya sama saja, tidak ada perubahan yang sesuai keinginan. Kemudian terakhir saya putuskan untuk mencoba sesuatu yang baru yang sama sekali belum pernah saya coba, yaitu dengan memberikan ayam ini susu. Saya teringat kasus yang biasa terjadi. Biasanya kalau orang flu, pilek, itu akan cepat sembuhnya dengan menggunakan minum susu secara teratur. Makanya kemudian setelah penanganan kedua tidak berhasil, akhirnya saya putuskan untuk memberikan ayam ini susu. Penanganan yang dilakukan sama dengan yang sebelumnya. Jadi pertama ayam dikasih air hangat yang sudah dicampur garam. Pagi-pagi itu dikasih minum air hangat sampai agak banyak, kemudian kita gantung ayamnya, kita gantung supaya lendir-lendir yang ada di tenggorokan, hidung itu bisa keluar. Setelah itu kita juga pertama dikasih air hangat, kemudian saya kasih bawang putih sama cabai, kita suapkan ke ayam. Nah, setelah bawang putih sama cabai itu disuapkan, kemudian kita gantung sekitar setengah jam atau 1 jam ayam digantung. Setelah itu kita turunkan sebentar untuk kita kasih obat.
obat CRD, obat ngorok pada ayam. Nah, dalam pemberian obat ini maksud saya kita kasih susu, bukan obat. Jadi obatnya kita ganti susu. Jadi setelah dikasih air putih, air hangat, kemudian dikasih cabai sama bawang putih, kemudian digantung. Setelah sekitar setengah jam itu baru kita kasih minum susu segar dengan kita kasih pakan. Jadi kita suapkan beberapa butiran pur, kita kasih air sedikit, air susu, kemudian kita suapkan. Penanganan ini saya lakukan lebih dari 5 hari, sekitar 7 harian lah, mungkin 6 hari 7 hari itu secara rutin. Pagi dan sore saya kasih minum air susu dan saya kasih makan pur sedikit dengan dipaksa selama sekitar 5 harian. Setelah 5 harian mengonsumsi susu, yang terakhir saya gandakan. Jadi bukan saya gandakan, maksudnya jumlah susunya saya beri lebih kental. Jadi paginya itu hari ke-6 kalau nggak salah, hari ke-6 itu pagi itu saya kasih seperti biasa air garam, kemudian setelah air garam saya kasih susu yang sangat kental sekali, hangat, agak banyak sampai temboloknya itu agak besar. Habis itu kita istirahatkan. Jadi hari-hari ke-6 itu pertama setelah dikasih biasa seperti awal, dikasih air hangat dan cabai, itu kita gantung selama setengah hari, sekitar 2 jaman lebih lah kita gantung sampai dia nggak mau itu. Kita gantung sampai keluar, sampai dahaknya benar-benar hilang. Setelah itu susunya kita kasih, kemudian kita kasih makan juga sedikit supaya untuk memberikan asupan di perutnya supaya dia masih ada tenaga sedikit. Nah, hari ke-7-nya, sekitar hari ke-7 itu pagi harinya setelah malam hari itu dikasih susu juga, pagi harinya ngoroknya sudah hilang, benar-benar hilang. Setelah ngoroknya benar-benar hilang hari ke-7, hari ke-8 itu ngoroknya juga sudah tidak ada. Setelah hari ke-7 itu saya kasih susunya, saya berhentikan, saya ganti dengan air gula merah. Jadi hari ke-6 itu mulai sorenya mulai saya tambahkan air gula merah, saya kasih minum air gula merah supaya dia energinya bisa berangsur pulih, bisa lebih cepat pulih. Kemudian hari ke-7 juga itu sudah saya kasih full air gula merah, susu saya berhentikan, hanya sedikit untuk campuran memberikan pakannya saja. Nah, ini hari ini pagi ini saya sudah tinggal menyiapkan pakannya saja. Hari ini penanganan CRD pada ayam ini sudah saya hentikan. Jadi tinggal mungkin nanti masih ditambah, nanti kalau mau malam sorenya nanti masih dikasih susu mungkin supaya dia badannya bisa lebih. Dan ternyata ini uniknya, dan ternyata setelah dikasih konsumsi susu ini pilaknya, ngoroknya itu bisa benar-benar hilang. Nah, catatannya di sini, karena saya melakukan 3 metode sekaligus pada satu ayam ini, maka saya tidak tahu mana yang sebenarnya berfungsi, apakah penggunaan obat CRD yang bubuk atau yang kaplet atau penggunaan susu. Yang jelas intinya usaha saya untuk membuat ayam ini kembali sehat, alhamdulillah bisa berhasil. Bisa dilihat seperti ini, ayam sudah mulai
mau makan sendiri, dan ini artinya kemungkinan sehatnya sudah 90% lebih. Nah, itu saja update penanganan CRD pada ayam jago kita. Mudah-mudahan informasi ini bisa bermanfaat.